Beth am i ni fynd i hwylio yn y cwch? medd Iesu wrth ei ffrindiau. Roedd y dŵr yn llonydd. Dyma nhw'n gwthio'r cwch o'r lan. Roedd y dŵr yn dawel. Dechreuodd ei ffrindiau rwyfo. Syrthiodd Iesu i gysgu. Daeth cymylau mawr du i lenwi'r awyr. Roedd Iesu'n cysgu. Dechreuodd y gwynt chwythu. Cododd y tonnau'n uwch. Roedd Iesu'n cysgu. Cynyddodd y storm, fflachiodd y mellt. Roedd Iesu'n cysgu. Rhuodd y taranau, roedd y ffrindiau'n ofnus. Roedd Iesu'n dal i gysgu. Dyma nhw'n gweiddi, Deffra Iesu! Deffrodd Iesu. Roedd y cwch yn siglo. Safodd Iesu ar ei draed. Roedd y storm yn swnllyd. Siaradodd Iesu, Bydd ddistaw, meddai. Tawelodd y gwynt. Byddwch lonydd, meddai Iesu. Arafodd y tonnau. Stopiodd y storm. Dwedodd Iesu wrth ei ffrindiau, Peidiwch â bod ofn, rydych chi'n saff gyda mi. Yna, roedden nhw'n gwybod bod Iesu'n berson arbennig iawn. Gallai stopio'r storm ffyrnicaf. Roedd Iesu'n gallu gwneud pethau na allai unrhyw berson arall ei gwneud.